بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد Pembacaan Bukhari ada di bulan Rajab bukan sesuatu yang baru ya Muluk Bani Rasul Kerajaan Bani Rasul pada tahun 625 Hijriah sudah diajurkan oleh pemerintahan saat itu yang mendukung untuk tersebarnya ilmu untuk mengadakan pembacaan Bukhari dan itu dilakukan ada di bulan Rajab juga. Ada di daerah Zabid para fuqaha wa ulama Zabid mereka datang kepada Majduddin Muhammad bin Yaqub asy Beliau meminta untuk dibacakan kepada mereka Bukhari dan Al-Ghazali Majduddin Muhammad bin Yaqub asy menerima itu semuanya sehingga berkumpul banyak ulama sampai 800 orang saat itu mendengarkan keterangan sahih Bukhari daripada Muhammad bin Yaqub asy dan sampai hatam pada tanggal 3 Syaban. Begitulah adat ini menjadi kebiasaan sampai dibawa ke Hadramut yang diperakasai oleh Al Habib Hadi bin Hasan as segaf salah satu di antara guru Habib Al Imam Gudmil Mali Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi. Dan akhirnya majlis itu dimakmurkan oleh murid kesayangan Habib Ali bin Muhammad Habsyi yaitu Habib Muhammad bin Hadi As-Sijaf. Adat ini bukan satu adat yang baru dipilihnya Sahih Bukhari karena menjadi as-sahul kutub ba'da Kitabillah dengan kesepakatan ulama bahwa Bukhari ini adalah kitab yang dinyatakan paling sahih setelah Al-Qur'an. Kalau Al-Qur'an tasihnya dari Allah. Kalau Bukhari tasihnya daripada ulama min zaman ila zaman min tabaka ila tabaka sampai sekarang ini. Diambilnya bulan Rajab karena memang bulan Rajab ini pertama

Allah melipat gandakan pahala yang tidak dilipat gandakan di bulan yang lainnya. Dianjurkan fi ashuril hurum ini untuk al ikhtar min fi al taat daripada bacaan al Quran, dari bacaan dzikir, dari bacaan ilmu dan lain-lainnya. Wagira atul bukhari ini banyak ada di situ terliput tafsirul Quran, ada di siru juga al adzkar ada di ada di situ salawat al nabiuktar dan ada ilim ada di situ sehingga tepat sekali jika diambil kitab ini dibaca ada di bulan rajab selain itu bulan rajab ini di antara ashurul hurum yang lebih mendekati kepada bulan ramadan sehingga rajab ini yang disebut syahrul badri wa sya'ban syahrus segi wa ramadhan syahrul hasad bulan pembibitan adalah bulan rajab bulan sya'ban bulan pengairan tanam uh, ta, bibit yang ditanam bulan sya' bulan ramadhan akan menjadi bulan panen buah panen biji sehingga salaf kita membiasakan bulan Rajab Ayo hatamkan kitab Bukhari Lestarkan itu amalan sampai bulan Syaban Sampai masuk bulan Ramadan Kita akan panen bahala nantinya Kenapa? Karena di Bukhari ada keterangan Apa yang kita isi di bulan Syaban Apa yang kita isi ada di bulan Ramadan Bahkan bagaimana kita mengisi nanti hari raya Idul Fitir Bagaimana kita melakukan ada di bulan Syawal Sampai bulan haji dan itu diterangkan semuanya ada di kitab bukhari. Ini rentetan semuanya ya ikhwani. Ini rentetan semuanya. Ah karena itu dalam usaha di dalam ihya menghidupkan ilmu ini para salaf benar-benar menekankan ayo baca kitab ini. Baca kitab Bukhari ini Hatamkan kitab Bukhari ini Karena sesungguhnya Ilmu ini saudara bilang Lan yahlikal ilim illa an yakuna sirran Ilmu itu tidak akan mati Akan mati kalau sudah Tidak ada pembacaan secara umum Pengajian-pengajian tidak -pengajian ada Pengajaran-pengajaran umum tidak ada bacaan-bacaan seperti ini enggak ada maka ilmu ini akan meredup nantinya dan akan mati dan itulah di akhir zaman minat untuk belajar ilmu, minat untuk baca belajar kitab ini adalah berkurang. Itu akan menunjukkan bahwa ilmu akan diangkat oleh Allah. Sehingga Nabi menggambarkan la taqumus sa'ah hatta fihi fihil ilmu wa yadhhar al jahlu wa yushrabul kha wa khamru wa az zina tidak akan muncul kiamat sehingga ilmu diangkat oleh Allah nampak kebodohan ada di mana-mana dan khamr diminum ada di mana-mana malah perlu dilegalkan dan perzinaan sudah menjadi merata di mana-mana anda melihat zina enggak perlu ke hotel sekarang cukup Anda belikan HP anaknya Anda Anda bisa beli, mereka bisa melihat aged dan berzinaan. Naudzubillah Minda dak. Mindaalik karena itu termasuk bagian ihya' lil ilm. Menghidupkan ilmu adalah memakmurkan majlis yang demikian ini. Ada ada kira-kira kalam ahsan min kalami Rasulillah ba'da kalamillah. Kira-kira ada ucapan yang terbaik setelah kalam Allah melebihi daripada kalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Enggak ada ya ikhwan ah, Karena itu majlis seperti ini adalah majlis yang luar biasa. Majlis kita pada hakikatnya menghadiri majlis Rasulullah. Nadkhul ila hadratillah min hadrati Muhammad bin Abdullah. Nadkhul ila al-hadratil ahadiyah min hadratil Muhammadiyah. Kita ini saudara tidak mungkin akan masuk ke hadratillah kecuali lewat satu pintu hadrat Muhammadiyah. Hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggak akan bisa masuk ke sana karena pintunya Muhammad Rasulullah. Anta babullah wa kullu man ata min ghairika la yadkhulu. Nabi itu pintu hadratillah Siapa yang tidak melalui pintu dilarang masuk. Orang-orang Yahudi kan mengaku cinta sama Allah tapi enggak ngelewat pintunya, ditolak. Orang-orang Nasar, Nasara mengaku cinta kepada Allah tapi enggak melihat pintunya, Muhammad Rasulullah ditolak. Tapi kita sekarang nadkhul min Muhammadiyah. Kita masuk pintunya, kita hadir Bukhari karena ingin mendengarkan bagaimana sabjana Nabi sallallahu alaihi wa ali wa wasallam dan dari situ kita akan insya Allah usul ilal hadratil ahadi ahadiyah. Ya ikhwani, kita harus paham bagaimana Imam Bukhari ini mengumpulkan ini hadis. Ini enggak enggak mudah mengumpulkan hadis. 16 tahun beliau tadi itu bercibaku usaha bagaimana mengumpulkan kitab uh, hadis-hadis Rasulullah. Dari daerah ke daerah, ini bukan lewat komputer dikirimkan begitu aja, kemudian bukan mereka beliau harus ber, mendengarkan hadis untuk mengambil hadis satu kadang-kadang berpuluh-puluh mil yang harus ia seberangi dan itu padang pasir dan itu mungkin lautan yang yang, yang harus di seberangi demi untuk mencatatkan hadis, rasulullah. Selama enam belas tahun beliau kumpulkan enam ratus ribu hadis, enam ratus ribu hadis, dan setiap beliau mengumpulkan enam hadis, beliau solat dua rakaat sebagai bentuk syukur kepada Allah Subhanahu taala. Kalau kita total enam ratus ribu dua kali dua rakaat berarti satu juta. 200 rakaat. Ini bukan sholat duhanya ya, bukan sholat witirnya, bukan sholat tarawehnya. Ini hanya sholat karena syukur mengumpulkan per satu hadis. Dari 600 ribu hadis diseleksi, diseleksi, diseleksi sampai 7 ribu hadis sekian jadilah kita Bukhari. Luar biasa usaha. Pertanyaannya, usaha yang demikian ini untuk mengumpulkan hadis hadisnya sudah terkumpul. Pernahkah kita membacakan hadis itu kepada anak-anak kita? Kita yang menyatakan sayang kepada keluarga kita, sayang kepada anak-anak kita, kita sampaikan enggak hadisnya Rasulullah kepada anak kita? Anak kita kita biayai untuk belajar bahasa Inggris. Kalau perlu bahasa Mandarin. Sada belajar bahasa Mandarin. Hah? Kemudian satu hadis enggak disampaikan kepada anak kita, mahrumin ya ikhwani. Datuknya kita siapa Muhammad Rasulullah Kemudian kita tidak ajarkan itu kepada anak-anak kita eh, Karena itu ayo kita sadari Pentingnya untuk membaca hadis Rasulullah SAW Beruntungnya para sahabat tadi dengar, dijelaskan Salatnya di belakang Nabi Makan bersama Nabi Duduk bersama Nabi Langsung mendengarkan dari lisan Nabi Kemudian berjuang bersama bersama Nabi Allahu Akbar Ini mau dikritik Ilmu apa saudara yang akan membuat kita suudon kepada orang yang dekat dengan Nabi Muhammad Ilmu apa yang membuat kita kita dendam kepada orang-orang yang telah berjuang dengan Nabi Muhammad. Dikatakan Al-Habib Ali ra'ahum. Wa jalasahum law maratan fil fil umri. Untung kalau melihat salaf ini. Walaupun dia sekali dalam umurnya duduk sama mereka sekali dalam umurnya. Ini lima waktu salat di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ya ikhwan yang membuktikan bahwa mereka adalah orang-orang pilihan. Karena itu, udahlah. Jangan kita membuang-buang umur. Ayo kita kembali ke tarikatul salaf. Husnuddan kepada orang-orang yang baik. Sehingga kita cinta kepada mereka. Dan apa yang disampaikan oleh mereka. Bagaimana Nabi itu berkata. Bagaimana Nabi itu berbuat. Bagaimana akhlaknya itu Nabi itu pelajari kita nak takhalak bi akhlaqi kita nak tasih bi awsafih kita namshi gafah ya ikhwani kadang-kadang kita ini tertipu kita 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 ini menganggap bahwa ilmu itu kalau ceramah kalau ceramah itu ilmu kalau roha itu enggak ilmu kalau tampil begini ini adalah wah itu adalah ilmu. Ya ini yang membuat manusia gagal ini. Hah? Ini yang membuat gagal saudara-saudara. Latar asgablat tafaguh kata Imam Syafi'i. Wa idha ra'asla falasabila illa tashadila tafaguh. Jangan ente ini menjadi tokoh sebelum kamu punya ilmu yang kuat, yang luas. Akhirnya kalau kamu jadi tokoh karena ambisi kamu, kamu nggak akan tafaguh lagi, merasa jadi alim ini. Itu lihat bagaimana. Zawaya, zawiya, zawiya. Ini kosong daripada anak-anak kita. Aina anak aina uladuna. Kelas. Mereka sudah merasa jadi ulama. Yang hadir Bukhari dikit, yang hadir bacaan Ihya dikit, Yang hadir majlis dikit, Merasa alim semuanya. Kenapa? udah di atas mimbar, udah disebut al-adai Allah, udah disebut al-alama. Ini jadinya. Jangan jadi tokoh ente. Kalau enggak jadi alim bener. Kalau kalau enggak ente enggak akan jadi alim. Tetap ente jadi badut-badut mimbar nanti ya, kawan. Nah, karena itu yang kita harapkan bagaimana taksis daripada orang-orang tua kita mereka adalah mentaksis majlis ilim yang mengeluarkan ulama-ulama besar nanti lihat Habib Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi mereka beliau adalah orang yang khidmat kepada ilim khidmat kepada muta'allimin keluar ulama daripada mana aktab mana kota yang tidak diisi oleh salah satu muridnya beliau Hampir semuanya di setiap daerah ada murid-murid beliau. Kalau tidak kena murid beliau, murid-muridnya beliau. Murid-murid daripada murid beliau. Apakah lewat internet? Apakah lewat medsos? Ataukah lewat TV? Ataukah lewat radio? Lah, nih, lewat hati saudara. Lewat hati saudara. Orang gemar membaca salawat kepada Nabi Apakah itu diumum-umum kan? La Ni hati saudara Wakif Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad juga demikian Pernah ke Jawa mereka? Pernah ke India mereka? Enggak ada Tapi inilah hati Tapi kita kan enggak gila Kita dengan riasa Kita pajang foto-fotonya kita ada di mana-mana kita belum jadi ustaz sudah bangga disebut ustaz. Kita belum berdakwah sudah bangga dibilang dai. Tidak ada man yurabbina, tidak ada yang menegur kita sehingga kita menjadi orang magrurin ada di mana-mana. Karena itu hadiri majlis ini dan majlis ini akan melahirkan ulama-ulama saudara. Enggak ada pondok dulu, enggak ada. Ini bermunculan pondok-pondok ada di mana-mana. Dulu enggak ada pondok ya ikhwa'ni. ni. Habaib mentaksis majalis ilim ada di mana-mana. Hah? Di Solo sini ada. Di Riyadh ini. Di taksis di sini ada Bukhari, di sini ada majlis ilim, di sini ada giraat atau tafsir, di sini ada jalsa amah, ada pengajian umum, di sini ada di sini masih segaf juga yang mengeluarkan banyak ulama yang luar biasa. nggak ada sekarang bermunculan ada di mana-mana nggak ada yang hadir ada di sini buat madhara sendiri nggak ada yang lebih berkah daripada majelisnya salafus soleh minnak semenjak kamu tidak menghadiri majelis ini kamu mungkin tidak kenal lagi dengan abaqum buajilah dokum nantinya kamu sudah membuat acara-acara yang tidak mengenalkan kamu lagi acaranya salafnya antum juga Ah, karena itu ayo kita kembali ya ikhwani. Nah, tidak ditaksis majlis ini kecuali mereka mengambil dari gurunya dan bersanad langsung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pada hakikatnya ada tasalsul, ada silsilah kita menyampaikan kepada Nabi. Habib Anis mendengarkan dari ayah beliau. Ayah beliau mendengarkan daripada ayahnya ayahnya mendengar diri ayahnya daripada gurunya terus sampai bagaimana para sahabat mendengarkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar Ini ada sanadnya ini luar biasa ini majelis Anda melihat dulu Habib Anis ada di sini Habib Anis melihat ayahnya dan orang yang pernah hadir di sini Ayahnya Habib Anis melihat gurunya dan ayah beliau Terus demikian sampai para sahabat melihat Nabi SAW. Pendengaran kita bersambung sama Nabi. Pandangan kita bersambung bersama Nabi. Majlis ini juga demikian. Pernah dihadiri oleh Habib Anis di zamannya ayah beliau dan guru beliau. Mereka menghadiri orang tua mereka dan guru mereka sampai para sahabat menghadiri majlisnya Nabi SAW majlis ini bersambung dengan Nabi SAW Waduh, ni'mah yang luar biasa saudara karena itu mudah-mudahan kita diaku jadi muridnya Nabi ini mudah-mudahan kita semuanya nanti di hari kiamat akan berkumpul bersama Habib Anis berkumpul bersama Habib Alwi berkumpul bersama Habib Ali berkumpul dengan para sahabat berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan itu tidak baik, itu tidak jauh dari kita semuanya ya akhi. Asal kita ada ta'alluq bihim. Kita asal kita ada irtibat irtibab bihim. Ya ikhwani, kembali kepada majlis hadis yang mulia ini. Ah karena itu ayo kita makmurkan baca hadis Rasulullah. Ini sekarang sudah mulai orang bergeser sudah tidak menghargai hadis Nabi, sudah enggak menghargai Al-Quranul Karim, sudah tidak menghargai majlis-majlis ini. Mereka lebih cenderung dengan majlis-majlis yang lainnya. Kita minta kepada anda semuanya untuk berfikir baik-baik. Ada di zaman ini bagaimana cara kita selamat. Kalau anda di majlis ini, anda diajak kepada jalan jalan salafus soleh. Tapi di majlis yang lain, anda sudah mulai pudar daripada itu semuanya. Anda sudah mulai tidak mengenal lagi salafnya anda lagi itu. Dan kalau sudah tidak mengenal salafus soleh, mana mungkin akan bisa mengenal daripada Nabi. La wusula ila hadratin Nabi illa min hadratis syekh. Wa la wusula ila hadratillah illa min hadratin Nabi. Jalurnya itu adalah lewat salaf. Salaf kepada Nabi. Nabi kepada Allah subhanahu wa Mustahil orang akan sampai ke hadratillah Tanpa melalui daripada salafus soleh saudara Mustahil itu semuanya Karena itu pegang teguh Daripada apa yang ditinggalkan ramekan anak-anak kita hadirkan ada di sini Jangan kalau khutmul bukhari datang Kenapa ada harisahnya Kalau majlisnya juga dihadiri kalau enggak bisa setiap hari seminggu sekali, kalau enggak bisa yang penting hadiri supaya kita dapat dapat berkah ada di majlis ini. Karena tidak ada yang lebih berkah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan ini adalah bulan yang sangat pilihan karena di bulan ini juga ada bulan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang nabi tidak yang tadi tidak ada satu pun daripada para ambia bahkan para malaikat yang bisa sampai ke derajat itu kecuali derajatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rutabun tasqutul amani hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u derajat yang tidak mungkin ada lebih daripada itu saudara malaikat jibril sudah berhenti pada derajat yang sudah ditentukan oleh Allah wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum inna baini wa bainahu sab'ina hijaban aku dengan Allah ini sudah tertutup daripada 770 hijab daripada nur lau jawastu adnaha lah taraktu kalau seandainya aku melewati satu saja daripada tujuh lapisan tadi itu aku akan terbakar walam yujawizha illa sina Muhammad tidak bisa melewati itu kecuali Sina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Habibukum Muhammad ya khair Mahbub inda Allah ya, Beliau dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dan yang dicintai oleh Nabi adalah antum semuanya umatnya Antum semuanya umatnya Nabi tidak mau masuk surga kecuali ma'akum Nabi tidak masuk surga kecuali bersama antum semuanya Nabi, Nabi sudah dipersilakan masuk surga Tapi Nabi tidak mau kecuali ma'akum bersama antum semuanya. Yun sabu lil ambiyai yau margiyah mah mana bin nur di diceriakan oleh Allah bagi seluruh para nabi mimbar-mimbar daripada cahaya nanti di hari kiamat. Kulluhum yajlisuna 'alaiha ghaira mimbari la ajlisu 'alaihi makhafatu ayyub makhafatu ayyub athabi jannah wa atruku ummati fil hisab. Semua para nabi sudah siap duduk di atas mimbarnya untuk masuk surga kecuali mimbarku kosong kena aku khawatir diusung ke surga tapi umatku masih dalam hisab sallu alal al habib sallu alal al habib semua nabi sudah siap masuk surga nabi tidak siap masuk surga dan itu mimbar tidak bergerak ke surga kenapa karena surga lam tuftah illa bi sayyidina Muhammad tidak akan dibuka buka itu surga kecuali dengan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qara'tu babal jannah fa qali li khaazinaha man bil bat fa qultu ana Muhammad baghala bika umirtu an la aftaha li ahadin gablak nanti aku akan ketuk pintu surga maka penjaga pintu surga bertanya siapa ini mengetuk pintu surga aku katakan Muhammad maka dia menyatakan aku ditugas oleh Allah tidak boleh membuka pintu ini kecuali engkau ya Rasulullah Mimbarku aku tidak duduk karena aku khawatir diusung ke surga sedangkan umatku masih ada di hisab. Sampai Allah menegur, "Mada turidu an asna'a bi ummatika ya Muhammad?" Apa yang aku, apa yang kamu inginkan untuk aku lakukan untuk umatmu ya Muhammad? Kalau Allah ma'ajjal hisabahum. Ya Allah percepat hisapnya umatku Maka Nabi diberikan syafaat Semua hisap semua umatnya ini Akan dilancarkan hisapnya untuk masuk surga Bersama Rasulullah hmm. Sehingga Dalam riwayat yang lain Aturidu an aja'ala Amra ummatika ilaiki Ya Muhammad Kalau begitu apakah kamu merasa senang Untuk aku jadikan urusan umatmu Untuk kamu ya Muhammad Udah urusan umatmu. Nanti mau apa terserah kamu ya Muhammad. Maka Nabi Muhammad SAW menyatakan kalau lah ya Rob anta arhamu bihi minni. Tidak ya Allah, tidak ya Allah. Engkau lebih rahmat kepada umatku daripada aku. Idan lah uksi kafi umatika abada. Kalau begitu aku tidak akan mengecewakan kamu untuk umatmu Muhammad Muhammad. Semuanya umat Muhammad diampuni dosanya ya Allah masuk surga bersama Rasulullah. Ya Rabb, Mudah-mudahan kita kumpul di Zumrat Umat Muhammad Masuk surga bersama umat Muhammad insyaAllah. Dan mudah-mudahan anak-anak kita semuanya dijadikan orang yang bersih i'tiqadnya ya, ya benar-benar benar, benar, benar husnul dzon kepada para salafus saleh husnul dzon kepada para sahabat husnul dzon kepada ahli bait rasulullah dan mudah-mudahan insyaallah kita menjadi orang-orang pilihan Allah yang nanti insyaallah bersama Nabi Muhammad sampai di surga Allah amin ya rabbal alamin wa sallallahu alaihi wasallam muhammad wa ali wasallam alhamdulillah rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh